Нурания, бұл кіме ол? Йөн. Анимаға? Бүгін мастер-класс өтелей. Ниндей? Әйді біздің менен қал, білерһің. Әйдә. Сибай ҡалаһы тыуған яҡты өйрәнеү модель китапханаһында библиотирмә проекты сиктәрендә тағы ла бер шәп сара үтте. Проектта китапханасылар, Сибай институты уҡытыусылары, төрлө һөнәр кешеләре, мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре дәрестәр үткәрә. Был юлы дәрестә балалар кейеҙ баҫырға өйрәнделәр, ә оҫта хатта Өфөнән килгән ине. Мин Лилия Бандабаева, бөгөн мин Ҡанан музейҙан килдем. Сибайға балаларға йөндән кейеҙ баҫырға өйрәттем. Эш барышында Лилия апай һәр балаға ентекләп аңлатты, эргәһенә барып өйрәтте. Аҙаҡ бик матур кейеҙ баҫты балалар. Хәҙер бит ошоно эштәш асабыҙ и ҡарар. Нисек? Килеп сыҡты. Дәрес бик файҙалы булды. Кейеҙҙе без тирмәлә ҡулланғанын ғына белә инек, ә уның дауалау көсө лә ныҡ икән. Бындай дәрестә мин беренсе тапҡыр ултырам. Кейеҙ менән эшләү миңә бик оҡшай. Әлеге ваҡытта мин башҡорт халҡының орнаментын эшләйем. Был орнамент башҡорт халҡының ҡунаҡсылығын аңлата. Беҙ кейеҙҙә заманса һүрәт эшләнек. Балалар яратҡан һүрәт. Оҫталыҡ дәресендә малайҙарҙың да булыуы бик шәп булды. Сөнки киләсәктә тап ир-егеттәр бит, тирмә ҡороусылар. Зөлхизә, һиңә дәрес оҡшанымы? Әлбиттә. Бына шулай шәп мастер-класс үткәрҙе Лилия апай. Тауҙағы хәбәр өсөн Нурания Хәмитова һәм Зөлхизә Идрисова.